Tere tulemast Musta kassi taru lugemisse lõvid. Siit tuleb lugemine teile nädalaks 9. kuni 15. veebruar. Ma olen teile siia valmis pannud 7 kaarti ja vaatame, mis neil kaartidel teile siis selleks nädalaks öelda on. Sellel nädalal on nagu võitlust oma seisukohtade pärast. Et see esimene kaart on sauade 7 ja sauade 7 räägib sellest, et teil tuleks nagu oma seisukohti kaitsta. Ja seda võitlust on siin väga palju, et ma näen seda, et siin on sauade äss ütleb seda, et te tahate teha midagi uut. Kas uut moodi või üldse midagi uut, aga teile on siin vastuseis. Et vastuseis on selle sauade 7 näol ja vastuseis on ka siin teisel pool oleva mõõkade 5 näol. See mõõkade 5 on selline egode kokkupõrge, selline tahtmiste erinevus, et üks tahab ühte, teine tahab teist ja tugevam on see, kes teisele ära saab panna. Et aga see kaart ütleb seda, et selles võitluses võib võita, aga selle võidu hind võib olla liiga kõrge. Et kui teie nüüd tahate siin hirmsasti võidelda, siis ma soovitaksin pidurit tõmmata ja mitte nagu teistest üle sõita. Sest tahtmine on teil olemas ja teil on olemas tegelikult absoluutselt kõik selleks, et seda uut asja, mis iganes see teie elus on, see võib olla tõesti mis iganes, see võib olla töö juures mõni asi, mida tahate teistmoodi teha. See võib olla mingi täiesti uus asi. See võib olla ka koduses elus midagi. Ma ei tea, tahate midagi seal kodus ette võtta, aga ollakse teile vastu sellega, et ei ära tee, see ei ole hea mõte. Tahate võib-olla tuba ringi tõsta. Et ega see ei pea ju alati olema mingisugune suur globaalne mingi muutus, mida te tahate ette võtta, et maailma teisepidi käima panna või ma ei tea, ühesõnaga, see võib olla ka mingi pisikene asi. Aga see sauade äss ütleb, et teil on tohutu edu võimalik saavutada, kui teil poleks neid vastuseisusid ja nii tugevalt vaja nagu oma seisukohta kaitsta. Siin mõõkade baas siin 4. kaardina ütleb ka, et teil on nagu see tahtmine. Teil on tahtmine asjaga peale hakata. Siin on nagu veel, mis ma näen, siin all on töö tegemise kaart, siin on eemaldumise kaart ja mulle tundub, et tuleks sellest olukorrast üldse eemalduda ja pühendada võib-olla ennast natuke aega töö tegemisele. Siin all on minu jaoks selline hoiatus, et see on mõõkade 7 ja see mõõkade 7 on minu jaoks alati tähendanud sellist, ma ütlen ta kohta, et ta on selline kaval müügimees. See on selline kaart, kus teile lubatakse maad ja ilmad kokku, aga tegelikult need asjad ei ole päris nii, et mulle tundub, et need on nagu, kas on varjatud vigadega. Et ostate endale näiteks uue diivani ja siis tuleb välja, et jalad on, ma ei tea, katki seal või on kuskilt sellise koha pealt, mida kohe ei näe, riie kulunud, on kassid kallal käinud või on üldse seal mingisugused muud varjatud puudused, näiteks kass on peale pissinud ja te alles kodus saate aru, et isver jummel, mis ma nüüd siis tegin ja ostsin siukse asja on ja nüüd olen petta ka veel saanud, et raha on välja käidud. Siis edasi tuleb siit mõõkade 6 ja mõõkade 6 minu jaoks on 2 võimalust sellel kaardil. Ta on kas reisile minek, ma ei saa öelda põgenemine. Ma ütleks, et see on nagu eemaldumine olukorrast. Ja viimane kaart on siin müntide kaart. Müntide kaart tähendab väga pühendunud töö tegemist. Et kogu sellest jamast on mul nüüd kõrini saanud ja nüüd ma lihtsalt pühendan ennast mõneks ajaks tööle. Siis vaatan asjadele nagu tagasi, mõtlen läbi, vaatan nagu seda ka, et mis nagu hästi läks ja mis nagu ma võiksin muuta. Ja kui te nüüd oletegi petta saanud näiteks diivani ostuga, siis ongi tark sellest olukorrast eemalduda, et sellele müüjale kirjutada üks kuri kiri ja võimaliselt raha tagasi saada. Aga kui see on miski muu olukord, ma ei tea, näiteks töö juures seotud, seal lähete kolleegidega natukene sedasi, arvamused lähevad teil lahku asjadest, et kuidas midagi tuleb teha.
Et noh, siis on ka hea olukorrast vahepeal eemalduda, minge välja, hingake värsket õhku, tulete tagasi ja saategi tööle pühendada ennast. Ma ei tea, mis teil see probleem seal on, millega te peate silmitsi seisma. Ainult lihtsalt ühte ma ütlen teile, et ärge laske ilusal jutul ennast ära moosida. Et sellel ilusal jutul sellel nädalal võivad olla varjatud vead. Et kontrollige igal juhul kõike, vaadake üle, nojah, vaadake diivan ka üle ja nuusutage üle, et seal ei oleks mingeid üllatusi. Et ei oleks näiteks suitsetajate majast tulnud, inimeste majast tulnud kaup, mida ongi, kus on suitsetatud nagu toas, et sellele jääb ka väga selline ebameeldiv selline tubaka tarbimise lõhn juurde. Et niisugused lihtsad väiksed asjad, mida kohe nagu silmaga ei näe, mis piltide pealt kindlasti ei paista. Ja võib-olla kohe ka kõigest aru ei saa, kui te oletame, et olete mingi asja kätte saanud. Et ka siis ei ole võib-olla kohe näha seda, et asi on väikese defektiga. Et mis ma soovin siis teile sellesse nädalasse? Tarku otsuseid, kaineid pead, tööle pühendumist ja võimalusel olukorrast eemaldumist, et minge jalutage, käige kusagil nädalavahetuse, et minge vaadake ringi, tuulutage pead ja kindlasti on peale seda natukene võib-olla selgem vaade sellele olukorrale üldse. Jah, et olgu teil ilus tegus nädal. Kui teile minu lugemine meeldis, ärge olge kitsi, pange ikka like pöial üles, võite ka kommenteerida ja kohtume järgmisel nädalal.